Bini na Top Car, nos showroom ta situa aki na Kaya Ernesto numero 21. Nos agencia exclusivo ta di Nissan, Kia, Moki America y awor tambe di Bike. Bike, un compania estableci desde aña 1956 cu vehiculonan di gasolin y tambe hybrids. Sigui nos pa nos mustra bosonan e modelo nobonan cu nos ta ofrece. Akinan cu Top Car, bo bike nobo ta bay yega. Asina yega na Aruba nos ta daba un call. Mi nomber ta Jonathan, mi ta un salesman. Awe nos e papia di nos modelo nobo, nos marca nobo, Bike. Esaki ta nos bike nobo, nos tin varios modelo di SUV di bike. Nos ta cuminsa cu e modelo X55, esey ta e bike mas chikito cu nos tin, ta un SUV bastante cu por sinta cinco persona, e auto ta full ekipa, nan ta bin motor 1.5 liter turbo, cuatro cilinder automatic, e ta bin cu su power window, power lock, alarma, su 360 view camera, e ta bin cu su leather interior, tambe su sunroof. Mi auto aki ta obtenibel na Top Car pa solamente 57.500. Otro modelonan tambe cu mi tin, si bo kier un SUV un poco mas grandi, nos tin e Bike X7, tambe un tremendo auto, tambe ta full ekipa cu su rinnan 19, su 360 view camera, su leather interior, su moonroof. Esaki ta awoki na 69.500. Otro modelo, den modelo off-road SUV di Bike, nos tin modelo BJ30, cual ta un tremendo modelo, ta parece un Jeep basta nice. Esaki ta bin full leather interior, touch radio, Bluetooth, Apple CarPlay, Android, su mecanismo size 19, ta all-wheel drive, cu bo sete na 4-wheel drive of 4x2 of all-wheel drive. E ta bin, esaki ta hybrid, modelo hybrid, e ta bin cu motor 1.5 liter turbo, tremendo auto, esey mi tene actualmente na 64.500. Awo esun mas grandi cu mi tin ta e Bike BJ40. Esaki ta un bike bo por off-road cune, bo tin, e ta bin cu motor 2 liter turbo, 8 speed automatic transmission, McRae size 18, full paden, ta full leather paden, su touch radio, Apple CarPlay, Android, mi solamente obtenibel na Top Car. Top Car ta official dealer di Bike. Autonan aki nos tin 5 aña garantia riba nan of 100.000 kilometer. Tambe un servicio di auto cu ta costa rond di 250. Mi ta invita pueblo di Aruba pasa Top Car, bin wak bo bike y bin test drive bo bike. Nos lo topa. Nos ta warda boso bishita aki na nos showroom na Kaya Ernesto Petronia 21 pa asina boso do mee cu nos pre-order campaign di e vehiculo cu Jonathan a menciona anteriormente. Yena bo aplicacion, será cu tur banco, y asina haya bo vehiculo den 2026. Bishita nos pagina di Facebook, cual ta Kia Aruba, Nissan Aruba y tambe Top Car Aruba, y asina tene bo mes informa di nos vehiculonan.